Dawno, dawno temu, gdzieś u wybrzeży słonecznej Italii, w pobliżu miasta Sorrento, przyszła na świat Syrenka. Jej ojcem był bóg tamtejszych rzek, a mamą Zuza o imieniu Melpomena. Syrenka miała młodszą siostrzyczkę, którą z tego powodu zwano Małą Syrenką. Ponieważ pozostałe siostry Syreny były starsze, więc na nią sam dla odmiany wołano po prostu Syrenka. Wszystkie były pogodne i wesołe, lubiły żartować, śmiać się i tańczyć. Wszystkie też pięknie śpiewały i były wyjątkowo urodziwe. Lecz i wśród bogów i bogini nie brak brzydkich charakterów. Oto Afrodyta, bogini słynąca z urody, poczuła się zazdrosna, że Syreny są tak piękne. Muszeleczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w wodnym świecie? Masz cudowne, Afrodytogen, lecz ładniejsze są Syreny. Bogini podjęła zły zamiar, by już więcej nie mogły chodzić i tańczyć po ziemi oraz być podziwiane przez ludzi. Gdy pewnej nocy słodko spały, podkradła się do ich sypialni i rzuciła na nie urok. Zamiast pięknych nóżek, niech wyrosną choćby duże. Od pasa w dół do nich będziecie podobne. W miejsce stóp, tak ważnych w pląsach, wyrosły im płetwy, a od pasa w dół stały się podobne do ryb. Musiały odtąd opuścić ląd i zamieszkać z dala od ludzkich oczu, w głębinach morza. Pozostały im jedynie piękne głosy. O zmierzchu, gdy nikt nie mógł ich dostrzec, wychodziły na brzeg i śpiewały, a pieśni te były tak przejmujące, że słuchający ich chwytali się mu za serca i pytali, któż tak pięknie śpiewa? Gdzie są nasze nóżki, my biedne dziewuszki? Gdzie są nasze nóżki, my biedne dziewuszki? Śpiew syren spodobał się ich ciotkom, buzom, zazdrosnym o swoje głosy. Zaczęły one roznosić po świecie fałszywe plotki. Kto tak pięknie śpiewa? To syreny, niech pan nie idzie za ich głosem, bo mogą pana pożreć. Moja siostra ma rację, one chcą zjeść pana na kolację. Nie jeden statek rozbił się o skały, ponieważ marynarze głosem ich podążali. Mama Syren, gdy je ujrzała tak przemienione, niemal odeszła od zmysłów. Siadywała w pobliżu miejsca, gdzie jej córki wychodziły wieczorami i zalewając się łzami, słuchała ich pełnego skargi śpiewu. Melpomena ze Zgryzoty stał się odtąd opiekunką literatów piszących o rzeczach smutnych i tragicznych. Ludzie dali posłuch tym plotkom i wkrótce albo zatykali na śpiew syren uszy, albo je przypędzali. Idźcie stąd, Syreny! Nie chcemy was! Precz stąd! Syrenka posmutniała, a jej jedynym towarzyszem, oprócz sióstr, stał się młody, zabawny delfin. Jak zabawne potrafią być małe pieski wśród ludzi. Tylko jemu jednemu udawało się od czasu do czasu ją rozweselić i zachęcić do zabaw w wodzie. Prawie w ogóle się nie rozstawali. Życie w morskim świecie nie należało jednak do łatwych, mimo bliskości samego króla Neptuna. Pewnego razu na Syrenkę zaczaił się z harpunem stary rybak. Nikt w jego wiosce go nie lubił. Był człowiekiem złym, a na dodatek leniwym. Kilka razy widział i grającą z delfinkiem Syrenkę. O, Syrenka! Jak ją próbuje w każdej wiosce, to ludzie zmienią zdanie o mnie.
Delfinek, który w porę dostrzegł niebezpieczeństwo, zawołał. Syrenko, uważaj! W ułamku sekundy znalazł się przed swoją panią i zasłonił ją własnym ciałem. Harpun ze świstem przeciął powietrze, wodę i głęboko wbił się w bok delfinka, który boleśnie zakrwawił. Ała, jak boli! Syrenka wzięła delfinka na ręce i próbowała go uratować, lecz rana delfinka była śmiertelna. Delfinek zdołał tylko jej powiedzieć: było mi z tobą dobrze. Rozpaczy Syrenki nie było końca. Pochowała delfinka w podwodnej jaskini, przykrywając go kamieniami. Odtąd z każdym dniem stawała się trudniejsza. Przykro było Syrenom, gdy ludzie zając wiarę pomówieni, coraz to gorsze myśleli o ich historii. W końcu zdecydowały się opuścić brzegi Kami i udać się daleko na północ. Może tam szkarlatne plotki o nich nie dotarły. Zadomowiły się wśród wysp Królestwa Danii, gdzie gościnny Neptun udostępnił im swoje mieszkanie. Zostańcie tutaj, proszę. Ja wybieram się do Zatoki Gdańskiej, gdzie buduje się moja nowa siedziba. Syreny, niegdyś podobne do ludzi loginki lądowe, coraz częściej zapominały o swojej przeszłości, za to coraz bardziej zżywały się ze światłem podmorskim i wracał im dobry nastrój. Tylko naszej Syrenki nie odstąpiło smutny. Dopełniło go pewne wydarzenie, jakiego doznała po tym, gdy najmłodsza z nich, mała Syrenka, uratowała stanącego statku księcia i bez pamięci w nim się zakochała. Dowiedziała się wówczas od czarownicy, która w miejsce ogona mogła dać jej na powrót nogi, tak by mogła ukazać się księciu jako człowiek. Udała się do niej. Jest jeden warunek. Jeśli książę się w tobie zakocha, a poślubi inną, zamienisz się w morską pianę. Odbiorę ci również głos. Jedna Syrenka nie była w stanie wytłumaczyć księciu, że to ona uratowała mu życie. On zaś odszukał tę, która pierwsza znalazła go na piaszczystym brzegu, gdzie po uratowaniu stopieli ułożyła go mała Syrenka i postanowił z nią się ożenić. Dzień ich ślubu był dla małej Syrenki ostatnim w jej życiu. Dla naszej zaś Syrenki był to wstrząs, podobny temu, jak go zaznała po śmierci delfinka. Pobyt w okolicach wysp duńskich stał się dla niej nieznośny. Każde miejsce przypominało jej bowiem najmłodszą siostrzycę. Pewnej nocy przyśnił się jej ojciec, uśmiechając się do córki. Wskazał na szeroką i długą rzekę, wijącą się wśród malowniczych pól, łąk i wież. Przecież mój tata jest bogiem rzek, więc może nie w morzu, ale w rzece zaznam ukojenia.